Ndibulise kuni bathandi bezemidlalo eMzantsi Afrika, ingakumbi kuni balandeli bebhola elikhulu ke laseMzantsi Afrika. Baphulaphula ke lapha siza ke nabadlali abahlanu iKaizer Chiefs ekuthiwa ke ithe abashiya ngasemva kwiskwati sabo ababheka naso pha eZambia. Masikubalele ke abaphulaphuli singaphozisi maseko ngoba ke aba badlali kuthiwa abahlanu, kodwa thina xa sijongile siphandisisa kakuhle ayingobadlali bahlanu kuphela abangekhoyo pha kwesa squad. Masikuqalele ngaba bahlanu babaliwe kwathiwa ke abazubakho. Uithiosa Idagora umfana omdala akazubakho, Wandile Duba akekho kwesa squad, Sibongiseni Mthethwa akekho kwesa squad, Thabo Cele akekho kwesa squad. Mandikupheke isizathu sabo. uIgadora, uWandile Duba, uThabo Cele kuthiwa ke abafana abadala umcimbi wefitness pha kubo xa ibhalwa. Umthethwa ke ulimele kumfana omdala unoqhaqho olulapha edulo ne-injury umfana omdala. Injalo ke baphulaphula ke uIgadora, Wandile Duba, Thabo Cele kuthiwa ngumcimbi ke we-fitness. Ize ke abanye ke ibe nguGeorge Mahlow, ibe nguBradley Cross, Rashid Dotli, abafana abadala ba kwi-injury bonzakele nabo abekho phaya. Kanye Soshinga Chislet kuthiwa badroshwa abafana abadala ke sebetrayina ke nesquad ke seKaizer Chiefs badroshwa. Isizathu ke nama ndisazi asikasazi. Kanye Soshinga Chislet badroshwe ke betrayina pha nesquad ke seKaizer Chiefs. Umbuzo uthi ke ngaba na kwenze njani, nathi asazi. Nabo ke abadlali ke abangekhoyo kwesa squad seKaizer Chiefs pha eZambia, nguIgadora, uWandile Duba, nguSibongiseni Mthethwa, nguThabo Cele, nguGeorge Mahlow, nguBradley Cross, nguRashid Dotli, nguKanye Soshinga, nguChislet. Nabo ke abadlali ke abangekhoyo pha kwesa squad ke seKaizer Chiefs. Sikupheke isquad iKaizer Chiefs ke ehambe naso yabheka naso pha eZambia, nguBrandon Peterson, nguBruce Vuma, nguTakalane goalkeeper omncinci, ibe nguThabiso Monyane, ibe nguSolomons, ibe nguMcCarthy, Eden McCarthy, ibe nguMarco, ibe nguGiven Msimanga, ibe nguZitha Khweneka, ibe nguMugwele, ibe nguMabaso, ibe nguNdlovu, ibe nguMabuye, ibe nguNkosindiphile Ngcobo, ibe nguMduduzi Shabalala, ibe nguVilakazi, ibe nguPulemoti, ibe nguArsenal Velepai, ibe nguGlodi Lilepo, ibe nguLuka kaBatman, ibe nguKhanyisa Mayo, ibe nguDa Silva. Nabo ke abadlali ke iKaizer Chiefs ke ehambe nabo yabheka nabo pha eZambia. Baphulaphule mandikuphindele ihambe noBrandon Peterson, noBruce Vuma, noTakalane ngogoalkeeper bobathathu, ibe nguThabiso Monyane, ibe nguSolomons, ibe nguEden McCarthy, ibe nguMarco, ibe nguGiven Msimango, ibe nguZitha Khweneka, Inasiyo Mugwele, ibe nguThulani Mabaso, ibe nguNdlovu, ibe nguLebogang Mabuye, ibe ngulomfana woNkosindiphile Ngcobo, Mduduzi Shabalala, ibe nguVilakazi Obrigado, ibe nguPulemoti, ibe nguArsenal Velepai, ibe nguGlodi Lilepo, ibe nguLuka Batman, ibe nguKhanyisa Mayo, ize ibe nguDa Silva. Nabo ke abadlali ke iKaizer Chiefs kethe yakhenketha nabo, yahamba nabo, yaqula ngabo, yabheka pha eZambia. Nani ke baphulaphuli ke ningake ningene nitshone into yokubana ke niva njani, nize ke ningakhohlwa usubscribe kule channel ukuze ningaphoswa zezemidlalo endizanothulela zona kwixa elizayo kakuhle babukeli.